tumkaribishe mnenaji wa asubuhi ya leo ili anene nasi. Tuombe. Mtakatifu Baba uishie juu mbinguni, sifa na utukufu ziwe mbele zako, kwa sababu wewe ndiye unastahili hizo sifa. Asante kwa ulinzi wema ambao umetulinda kwa usiku kucha hadi asubuhi ya leo, umetufikisha siku ambayo hatutawahi kufika tangu mbingu iliumbwa. Na wakati huu utakapokaribisha mnenaji wa asubuhi ya leo atakaponena nasi, umuongoze kupitia kwa Roho Mtakatifu, nasi ambao tumekuja hapa kushuhudia kwa kulala kwa mwenzetu Percy, ili nasi tukate kauli tukutumainie wewe Mungu wetu. Kupitia kwa Roho Mtakatifu azidi kumuongoza na ili neno lizidi kuwa la manufaa kwa kila mmoja wetu, ndilo ombi letu katika jina safi la Yesu Kristo na mwombezi wetu. Amen. Eh, omorisia omorisia Alois, karibu ase eng'encho ya bono mama. Ase mbuya mono omorisia ase okong'arigania ase emambia eye. Iga tochikoreire amariko amachenu. Iga tochikoreire amariko aito amachenu korwa ase egetabu kia Ayubu, ikomi na enye ekebungo ekemo totirimboke. Ritang'ani tiga tosabe, Omochenu naende omotongi Tata Nyasae, mbuya mono ase engencho gwatwancheire twaikire ase egetii eke, ase engencho y'enyangi y'omoerio omong'ina Perisi Nyareso oyokoenigwa ase rituko ria rero Omonene. Twachire ase obosio bwao totaisaini Omonene, togosaba otwabere amamocho na ogosaria konde gwensi twakorire asore, erinde otwanchere naende ogosaba gwaito gocha bw'esiko kiao ki'obonene. Ekero torarigererie amariko amachenu ase mambia eye, twasabire Omoika Omochenu atorae, erinde tokore igoro kwao na goekorera. Abageni bao barache ase enka ya Tata Nyasae twababekire ase amaboko ao, abararwe ang'e na aare, obarende, obaikie buya, erinde tosange ase rituko eri ri'enyangi y'omoerio. Ogwancha kwao gokoreke, twasabire goetera ase Yeso oyore Omobori oito. Amen. Amariko aito amachenu akorwa ase egetabu kia Ayubu ikomi na inye, tochake ekebungo egetang'ani, Morisia. Ayubu ikomi na inye, nao togochakera ase emambia ya bono ase eng'encho ye rituko eri. Ayubu ikomi na inye, ekebungo egetang'ani. Morisia. Eh, Ayubu 14 Verse 1. ayagoteba iga Eh. mwanyabanto oi- eh, okoiborwa nomokungu amatuko aye namake Mwanyabanto okoiborwa nomokungu amatuko aye gare amake. Ee, nigo aichire nemechando. Naende iga aichire nemechando. Ere nigo akororekana buna egesicha giasichire na gosira. Ere Mwanyabaanto oyo akororekana buna egesicha giasichire naende giasira. Giasira bwango. Giasira bwango. Nigo agoeta bwango buna omorengari, buna omorengari. Mwanyabaanto agoeta bwango buna omorengari. Tari kogenderera kobao. Tari kogenderera koba aroro. Inee! Aye nigo. Enda isano, enda isano, enda isano. Isano. Ee. Omonto nigo abareire amatuko aye, na omobaro bw'emetienyi yaye. Mwanyabanto onde bwensi obeire ase oboiko bw'ense iga abwate amatuko aye na emiaka yaye, emetienyi yaye. Omonene Nyasae nere ochiikire mwanyabanto, nere okoa kera omonto amatuko aye akomenya ase oboiko bw'ense. Naende kwamobekire, kwamobekeire chimbebe atanyare goetania. Naende kwamobekeire mwanyabanto abekere chimbebe ataetanie. Ekero gwakoria amatuko ao, Nyasae akobegete ase ense, na ekero gwakoria amatuko ao gogotimoka, ekero gwatimokire, erinde kwaganya okobokigwa. Igo mwanyabanto onde bwensi omenyete ase oboiko bw'ense, abe omonene, abe omoke, abe ekeng'werere, iga aire amatuko aye akomenya ase oboiko bw'ense. Ayio amatuko ayio gakorire, iga agotimoka, taikogenderera koba aroro. Naende ikomi na inye, ikomi na inye, ikomi na inye. Ikomi na inye yateba, Inee! Inee! Omonto gakure, nairane koba moyo naende? Mwanyabanto gakure, omonto gakure, naende nare koba oba moyo? Inche ase amatuko aane onsi nchikeire, nimbe nimbe nganyete goika ogosiborwa goika ogosiborwa kwane goche. Goika ogosiborwa kwane goche. Bono ekero omonto ararire, gose bagatebire, Omonto akwasira, omotienyi okwoboka, ingoba are moyo ekero omonto ararire akure, nairane akoba moyo. Ribori riaboretigwe emiaka emenge yaetete. Bono nkoirana richibu rikorwa ase egetabu kia Isaya. Isaya nkoirana ekero ring'ana eri, emerongo ebere na isano na emo, ikomi na kianda. Noo richibu rigotoka ri'amang'ana aya, ng'a ekero omonto akure, naende nkoba are moyo. Isaya 26:19. 16, 19. Abanto baino bakwete mbabe moyo naende. Abanto baino bakwete mbabe moyo naende. Emebere y'abakwete neboke. Emebere y'abakwete neboke. Inwe abwo moraire ase amaroba, amaroba ime. Inwe abwo moraire ase amaroba ime. Boka, boka motere nomogoko. Boka motere nomogoko. Rime riao nigo rire eri'oborabu. Rime riao nigo rire eri'oborabu. Riroba ndibairanie abakwete. Riroba ndibairanie abakwete. Mwanyabanto agatongeti korwa ase riraba, riraba erio atongeti korwa ase riraba erio, naende goika ere nase ase riraba ase aruete. Igo ng'a mwanyabanto ekero ararire, naende ngocha kobokigwa are ekero Yeso agocha gotwoyia eria kabere. Ekero agocha gocha ase ense eria kabere, nache gotwoyia ekero torabe abegenwa gochia asare. Na ekero achire, iga arabokie abanto chinsemo ibere. Abanto bande babe ase okoboko gw'okobee na abande babe ase okoboko gw'okorio. Baria bare gokora amaya banyore okobokigwa gwa kare na kare, na baria bare gokora amabe ekiina. Bono nki kere toganeire gokora ase engaki eye? Ekero omonto tore moyo tonache ekiina biaito bia boronge, egekogera nkorara nkoroo. Ogosemeria nkori ng'a okobokigwa nkoroo nyuma y'okorara. Na ekero twararire, torabegenwa, Yeso nache gotobokia. Bono ase amang'ana aya, omorandia isano isato isano isato inki agokwana ero? Egetabu ki'omorandia isano isato ekemo kiaye gia isano isato. Inee! Mwanyabanto onde nabwate okobua ase omoika oye, tomanye komorisia? Monto onde taiyo obwate okobua igoro y'omoika, igoro y'omoika. Mwanyabanto onde bwensi taiyo obwate okobua igoro y'omoika. Gose igoro ye rituko ri'ogokwa kwaye. Gose igoro ye rituko ri'ogokwa kwaye. Ogotooreka tikori ase Ogotooreka tikori ase esegi. Ogotooreka tikori koba ase esegi. Gose obobe tibogotooria abwo bako. Iga echi rende ase omoisia ase Abwo bakobokora. Nkeri ng'a monto onde mwanyabanto onde bwensi tari okobua gw'okwegerera gose gw'okorenda obogima bwaye, gose gw'okoraa omoika oye, gose korenda omoika oye ng'a tasira, gose taiyo oratange ogotooreka. Ogotooreka kw'omonto bene, na ogotooreka nigo aragokonacha aye bweka omonyene, buna oraganie komenya. Bono omonto bwensi orarire, inki kegwenerete gokorwa bono ase chingaki echi? Morandie isano emo ekeungo gia gatato. Morandie isano emo ekeungo kiaye gia gatato. Onye omonto oiboire abana rigana erimo. Onye omonto oiboire abana rigana erimo. Na abe moyo ase engaki y'emiaka emenge. Naende abe moyo ake abe ore emiaka emenge. Ee, nonya amatuko y'obogima bwaye abeire amange. Nonya obogima bw'amatuko aye abeire amange. Korende tegogetie ase ebinto ebiya. Tegogetie ase ebinto ebiya. Ebinto bi'obogima obwo. Na tatindekwa ase amasikani. Tatindekwa ase amasikani. Nigo ngoteba iga, Omwana okwerete enda ya ng'ina nigo are buya kobua omonto oyio. Bono egento keganeirie ase amatuko aya ase rituko ria rero, buna omoyio bw'omong'ina ogendereire gocha-gocha goika rituko ria rero, iga atagete egwenerete.